Oke, lepas tarik. Second time dilepas dulu. Dan masuk tahu. Oke, ke sana sudah. Kembali ke belakang, lepas tarik kita. Ini beritahu proses partinya. Rotasinya ke otomatis. Tolong infokannya kalau tali tingkat sudah lepas semua. Masuk. Gimana? Proses keluar berikutnya. Tongkang. Yang standby di Moringha itu kan? Mana? Yang standby di Moringha. Kayaknya dia di sebelah situ di jenazah ini.
Oh, masalah ya. Prolin, balik kita prolin. Nah ini bu ini ditaruh mana ini ya? Kuning-kuning ini. Oh punya cakra itu taruh kiri ya? Nah ini yang di depan saya ini, saya taruh kanan kayak ini. Oh taruh kiri atau kanan ini? Oh oke, saya kiri lagi taruh kanan. Kalau yang dekat ini kita coba taruh kiri aja. Sebetulnya yang kuning bukan yang baru itu mau taruh mana? Ini kuning saya taruh kanan balik lagi. Jadi kita masuk antara dulu dan dulu dua. Ya untuk tengah-tengah ini akan ke area itu juga. Bagus kita sudah masuk. Ya apa-apa kita aja dulu. Perhatikan aja pergerakan. Oke, perhatikan aja apa perhatikan aja dulu. Ini sudah benar-benar buat teman-teman. Ya, masih ke kiri yang luar ya. Sudah tidak sama dengan Ya paksa terus perhatikan ya. Saya tidak lagi. karena jadi ini kalau sepuluh menit Ya ini saya terlempar ini ke dalam. sudah ini Apa-apa itu setelah ada tamu. Langsung aja sampai timbul surat. Nanti dia timbul sendiri. sudah lewat mulai pertama sampai ke kiri. Perhatikan pergerakan saya masih berusur tempalan. Biasanya apa ini sudah? Saya kurangi masukan jauh 1,5. Kita berapa speed? Ada 8 satu poin. Kalau yang dengan poin kurang lebih 100 meter. Masih jauh dan perhatikan aja. Masih ada 1,4 ini. biasa ada sih. 1,2 masukan jauh. Karena boleh bilang dari sini banyak biar formal di sini. Masih jauh kan masih jauh masih. Karena depan nggak ada yang ngasih sih, jadi susah. Jadi betul kan standar ya. Mungkin aja di bawah 1 kalau kayak 80 Itu betul benar. Belum masuk ke luarnya. Kalau sudah mau masuk ke luarnya pakai tambah. sudah ada, sudah ada. Sekarang beberapa masih proses ya, belum ada ke kiri. Nanti kan ada sekarang. Oke, sudah ada kegiatan. Kita boleh sebagai sama rapor
ganto. Boleh melambung aja, Bang. Oke, saya langsung melambung, Melambung, nanti kita belum mampu. Kita ambil mampu. Saya bisa maju dengan langsung pasang tali ini jalan motor ini. Oke, saya sudah belum masih langsung review. Ini sama-sama aja, guys. Pasang tali. Ini berarti untuk saya review maluannya. Boleh tunggu bakaran ya. Mudah-mudahan ya. Oke, saya netral kalau begitu. Dan sama-sama. Sakit tuh yang kasih geser ke samping, jangan sampai di belakang itu sakit tuh, nanti kesedot itu. Saya tambah kecepatan bakaran terus itu beritanya. Kami masih buka terus. Gir. Perlaluan kembali kurang lebih 50 meter. Oke, 50 meter, nah, saya masuk andal aja bus ini. Cara dulu tambah lagi udara mesinnya. Gir, tambah lagi. Oke, Barito mulai dorong lagi pelan-pelan. Gimana haluannya, ke kiri kah atau ke kanan Kang? Kalau pergerakan ke kiri. Ya, perhatikan terus gerakan ya. Cara dulu tambah lagi udara. Tambah lagi. Oke, itu dulu dari itu. Oke, masuk andal. Tongkang nanti connect satu tali dulu ya. Nanti kalau kurang maju, nanti merapat baru kita majukan lagi. Gimana haluannya, sang bertanya, masuk kah? Oke, saya masuk andal ya, pos haluan. Ya, batara kesulitan terus dulu. Biar nanti di setting dulu, kalau yang pakai sudah nempel satu tali aman. Oke, 25 meter 07 pergerakan masuk di baringan di haluannya. Infokan kalau kelajuan, saya tahan majunya tongkang. Oke, saya netral, proses tahan benturan.
Batara. Oke. Itu kedua dari itu. Oke, saya ikut-ikut. Saya adalah ke kiri berapa? Kilometer berapa? Oke, 10 meter masih ada pergerakan masuk ya. Masih ada orang masuk. Ya di kopi. Dari itu siapkan tahan benturan ya kan? Oke, tahan benturan. Oke, dari itu tahan benturan. Oke, proses langsung tahan benturan. Maju maju mas. Berapa juga maju 5 meter lagi. Gimana, cukupkah tahannya? Ya cukup dari itu. Oke, cukup. Kalau boleh sambil maju ya. Ini ada wajah maju juga ya. Oke, meter ya. Nah, kalau maju 5 meter. Kena talinya itu, tali layangnya flowlit itu kena ramro kayaknya itu. Kita rapat ya. Kita ganti rampakan jadi. Nah, materialnya tahu jauh nanti. Oke, kasih naik second point, kasih seberang. Atau kalau nggak mau kasih naik second point, pindah ke sebelah apa, sebelah kiri. Yuk, lanjut lagi. 1 meter lagi. Dari itu berapa? Taruh. Belum selesai. Siapa tahu mau dibuka haluannya.